Kama se waang mailang? Kecek urang kapatang ko waang koma 3 ari di rumah sakik. Eh, utak den error, Yang. Ndak bisa utak den bapikia doh lai. Aden bae se lalok 3 ari rumah sakik. Ajo masalah lai. Eh, rumik, rumik, rumik. Cubolah urang ka rabab ko, ah. Ah, geseklah rabab ang tu. Ari pagi urang babiduak, babiduak taruih ka muaro. Rabab dioso carito masuak, iko tajadi bana jo diri ambo matuan ai. Kisah pano? Oke, friend. Valentino Rossi makan karupuak sanjai, garamannyo tangga ditumbok jo semen. Kok iyo carito ka dimulai, tolong ang isian paket HP den. Leh, paket ang lo ka den isian. Aden ka rencana ka minta hotspot ka ang mah. Eh, bia wak gadang waang mah, ka den lo waang mampeh. Tapi awak friend. Oh iyo, iyo. Jikok dibilang-bilang bana, tumpak kapado diri ambo. Iko sabananyo aib rumah tangga den nan den sabuikan ka waang. Lai ndak baa kiro-kiro aden umbar-umbar di siko. Mantap lah nyo, bia nak viral. Oh iyo, iyo. Oke lah kalau baitu. Mantap juo ide waang sakali ko. Biasonyo waang kalau mangecek kan banyak nan mubazir. Iyo dong. Nan disabuik, nan dibaritokan, samanjak ambo babini ka-15 jo urang Sijunjuang babarapo taun nan lalu. Dapeklah dek ambo anak padusi surang katiko tu. Anak surang tongga babeliang, inyo banamo iyo Erna. Oh, Erna namonyo. Eh, jikok dibilang tumpak kapado diri Erna, inyo sadang sekolah di SMA di maso tu. Agiahlah ka den pano. Rugi den maagiah ka buayo gadang sarupo waang. Lah rancak. Kok rancak Erna nan ka waang tanyo, pastilah is the best. Oh. Eh, karano abak jo amaknyo kan bibit unggul, bukan hasil cangkokan. Pahamlah waang tantang itu, sayang saketek. Wajah inyo indak mirip jo ambo bana doh matuan ai. Lai ndak takicuah pano? Oh, jangan fitnah yo. Beko den jaik bibia waang nan taba tu. Tapi bibia awak samo. Iyo, iyo, lupo den. Sesama bibia taba dilarang saling mendahului. Kok den caliak, den pandangi, kok bajalan candonyo Erna, iyo lai mirip jalan ambo saketek. Tapi kok iduang jo wajahnyo, iyo mirip induak bakonyo bana matuan ai. Oh, pulang ka bako mah. Eh, tapi parangainyo Erna cingkah urang. Ai, kok sayang ambo nan ka disabuik kabake Erna, sayang bana ko ah. Tatuntuang bana kabake Erna kasadonyo. Apo kandak Erna ambo turuikkan, mintak HP kamera inyo ambo balikan, mintak Honda inyo ambo balikan pulo, walaupun hanyo Honda second. Indak ado ambo adokan, co itu bana ambo kabake si Erna. Takuik Erna beko kecewa kabake ambo mah. Pado suatu ari katiko tu Erna lulus SMA, indak tangguang gadang hati Erna. Pulang dari sakolah, sampai inyo di rumah, basorak Erna dek kagirangan. Inyo bakato katiko tu, "Abak! Abak! Erna lulus!" Mandanga suaro Erna, ambo jo amaknyo lansuang takajuik, berhamburan kalua rumah, marayakan kalulusan Erna di halaman rumah katiko tu. Ambo jo amaknyo mahonjak-honjak dek kagirangan, sampai-sampai tangga kain saruang den. Baitu dek gadang hati kami salaku urang tuo Erna katiko tu. Happy tu? Oh, pasti. Terharu bana ambo katiko tu. Raso ambo bamimpi di siang bolong. Raso ambo indak picayo. Bakato ambo katiko tu, "Andeh tamat juo kau sekolah, Nak, eh. Padahal utak kau pakak bana. Langkok dek kau kasadonyo, Mak Erna. Kok pai sakolah pamaleh sarupo ayam batalua, sahari sakolah, sahari indak. Satiok kau pai sakolah, kau talambek taruih. Kalau ndak disiram kau jo aia angek, kau ndak jago. Nan guru sekolah acok kau ajak batenju. Dek gara-gara kau, Erna, aden lah limo kali dipanggia dek kapalo sekolah. Kok parangai kau iyo sabanae, kalau disuruah kau mambuek PR, indak kau karajoan. Baa PR ka kau karajokan, Erna? Pulang sekolah kau sibuak sajo main kaleriang jo main layang-layang jo anak laki-laki. Baitu bana parangai kau, Mak Erna. Pas bana parangai den nan kau tiru, Mak Erna." Bakato Erna katiko tu, "Cucur natok ka malam pailah, Bak." "Oh, iyo, iyo. Bararti ndak salah amak kau manganduang, tapi salah den nan indak tahu diuntuang." Bakato Erna katiko tu, "Oi Abak, danga dek Abak. Kini ndak usah Abak sesali, Bak, jaguang telah berubah menjadi hamburger. Yang pantiang Erna alah lulus SMA, Bak. Sanang ati Abak kan?" "Oh iyo, sanang bana ko, Mak Erna, eh." Kau nan ka diarokkan satu-satunyo, Erna. Ai, kalau baitu kato kau, Erna, baa planning kau salanjutnyo, Erna? Bakato Erna katiko tu, "Rencana ambo ka kuliah ka Padang, Bak. Saminggu lai pandaftaran dibukak, rancana ambo ka pai tes ka Padang. Mano tahu ambo jebol tarimo kuliah di perguruan tinggi mah, Bak." Mandanga kecek Erna tadi, pangana ambo lansuang malayang-layang ka langik nan katujuah. Ambo bakato katiko tu kabake Erna, "Kalau kau ka jadi kuliah, Erna, jo apo biaya kuliah kau ka Abak carikan? Kau kan tahu karajo Abak hanyo mairik baruak, mamanjek karambia urang." Manjawek Erna katiko tu, "Itu urusan Abak. Masa anak surang ndak kuliah? Lamah bana Abak mah." Itu kato Erna kabake ambo katiko tu. Kito caliak sajolah, Erna, parkambangannyo ka depan. Tibolah hari nan dinanti, tibolah wakatu nan ditunggu. Erna barangkek ka Kota Padang, ikuik tes kuliah katiko itu. 2 hari lamonyo inyo di Padang mangikuti tes kuliah. Setelah itu babaliak Erna ka kampuang, sasampai inyo di rumah, batanyo ambo kabake Erna katiko tu, mai. "Baa, Erna, lai lancar?" Lah dapek ujan dek kau. Sulik, Bak. Takok-takok uwok se lai, tambak-tambak jenggo. Itu kato Erna katiko tu. Ah, tu bilo kalua hasil, eh? Sabanta lai bak hasilnyo. Basaba sajo abak manunggu. Kalau baitu kecek kau, Erna, kito tunggu sajo hasilnyo. Indak lamo di antaronyo, kalualah pangumuman, Erna lulus ditarimo kuliah di perguruan tinggi di Kota Padang. Ndak tangguang sanang hati Erna katiko tu. Amaknyo sarato ambo baitu juo. Lah tabayang anak ka manjadi urang. Untuang lai tabangkik batang tarandam. Sukses juo kau bisuak, Erna. Setelah diumumkan jadwal urang mulai kuliah, ambo lansuang manjua kambiang limo ikua untuak biaya kuliah Erna di Kota Padang, eh. Sahari sabalum kabarangkatan Erna ka Kota Padang, amaknyo sibuk mambuekkan samba untuak bekal Erna. Maaluik anak ka kuliah ka Kota Padang, mai. Nyo buekkan dek amaknyo Erna samba lado tanak maco bacampua jo jariang. Nan dibuekkan dek amaknyo untuak tahan sabulan, baitu sayang kabake anak. Nan bareh pun baitu pulo disiapkan sabuntia bareh sokan, supayo Erna lamak makannyo di tampek kos. Nan magic com baitu pulo, bukak karatehnyo bali dek amak Erna. Disiapkan pulo salai kasua Palembang untuak Erna ka dibawo ka Kota Padang, supayo Erna nyenyak lalok di tampek kos, mai. Bakato ambo ka Erna katiko tu, "O Erna, danga dek kau elok-elok, Erna. Mungkin abak jo amak ndak bisa maantakan kau ka Padang doh, Erna." "Baa tu, Bak?" "Kau kan tahu abak pamabuak kalau naiak oto bajalan jauah. Nan amak kau baitu pulo. Takuik abak bangkik pulo sawan amak kau tu beko kalau dibawo ka Kota Padang. Malu awak jo urang, Erna. Rancaklah kau surang sajo barangkek. Kami iringi kau jo doa dari rumah." Baitu kato ambo ka Erna katiko tu. Cuman saketek dari abak, Erna, nasihat untuak kau. Pandai-pandailah nak kau di nagari urang manuntuik ilmu. Rajin-rajinlah kau kuliah, jan sampai bauru-uru mangikuti pargaulan bebas urang. Jan sampai pulo kau masuak ka diskotik. Sumbayang jan sampai tingga, nak, eh. Dikana baa kahidupan awak di kampuang, baa susahnyo urang gaek manguliahkan kau, Erna. Bahemat-hematlah kau, Erna, pitih balanjo. Apak bajanji sakali sabulan abak kirimkan untuak kau balanjo ka Padang, nan samba baitu pulo, baitu nak, eh. Sayang abak jo amak kabake kau. Kau, Erna, arapan abak jo amak satu-satunyo. Jan sampai kau, Erna, mangecewakan abak mah, Erna. Nan HP kau nadanyo jan sampai diselen. Acok-acok sajo kau, Erna, video call jo abak. Baa den ka video call jo abak? HP abak se Samsung lipek. Iyo, lupo abak kiro, eh. Pas bisuak paginyo Erna ka barangkek ka Padang, trapel lah tibo manjapuik katiko tu. Erna pamik jo ambo sarato ka amaknyo. Pulau Talam, Pulau Tarika, cukuik katigo bantuak taraji. Jawek salam abak jo amak ka tingga, ambo barangkek anyo lai, salamaik tingga abak jo amak e. Masak padi nak urang gantiang, pupuiknyo tampak di pamatang, masin iduik roda bagaliang, basakake roda di balakang, dari satu oper ka duo, dari duo oper ka tigo, dari tigo lah balarikan, lah bakecuek ban lah di bengkolan, baitu kancang trapel maso itu manuju daerah Kota Padang. Indak lamo di antaronyo manalepon Erna maso itu mangabakan baso inyo lah sampai di Kota Padang. Halo, Bak. Ah, Bak Erna. Erna lah sampai, Bak, di tampek kos. Alhamdulillah, lah sampai kau di tampek kos di Padang, Erna. Jan lupo, Erna, capek-capek lalok, Erna, jan kau batanggang juo main game. Kok lalok kau beko, jan lupo baka ubek rangik. Jadi, Bak, ciek lai pasan abak ka kau, Erna. Apo tu, Bak? Nan samba lado tanak buekkan amak kau, jan lupo kau masuakkan ka dalam peti. Kunci arek-arek jo kuro-kuro, beko nyo cilok dek kawan sakos kau, Erna. Lah payah sajo amak kau mambek samba tu beko. Oke, Bak. Terima kasih. Erna ka istirahat dulu, Bak. Wassalamualaikum, Bak. Waalaikumsalam juo, Erna. Eh, saminggu di antaronyo, Erna manalpon baliak iyo ka kampuang. Halo, Bak. Kirim pitih Erna, Bak. Pitih kapatang lah abih. Eh, bakato ambo katiko tu, "Hah? Pitih kapatang lah abih, eh?" "Iyo, Bak. Untuak apo?" "Biasolah, Bak, kabutuhan wanita. Erna mambali skincare, supayo muko Erna nak glowing. Sarato Erna mambali roti amba, biasolah, Bak, kabutuhan wanita." "Manga roti amba nan kau bali yo, Erna? Kau balilah iyo roti nan pakai selai." Roti amba tu mukasuiknyo pambalut wanita, Bak. Baa kok abak indak paham? Dari tadi lah kau mangecek supayo abak indak suzon. Setelah mandangakan keluh kesah Erna tadi, ambo pun bausaho pulo mancari pitih maminjam ka kian kamari ka urang, supayo balanjo Erna di Kota Padang indak tersendat. Indak lamo di antaronyo, barapo ari kamudian, ado manalepon kawan samo sakosnyo mangabakan, baso si Erna lah baulah pulo. Tiok sabanta inyo suko nongkrong di kafe, kok kuliah inyo lah jarang masuak. Kok makan inyo acok mamesan secara online jo GoFood. Patuiklah balanjo dak cukuik-cukuik dek Erna. Lah tagadai si Bar. Dek gara-gara kau mah, Erna. Ha, si Bar tu sia tu? Eh, baa waang ko, si Bar tu mukasuiknyo baruak kesayangan den. Oh, baruak kono. Oh, ado nan kecek baruak? Indak, tapi baruak kono. Eh, indak lamo di antaronyo, Erna pulang kampuang katiko tu inyo mambaok laki-laki. Batanyo aden katiko tu kabake Erna, "Ah, sia lo paja kapiniang ko nan ka baok ko, Erna?" Itu kato aden batanyo kabake si Erna. Ai, manjawek Erna samaso tu, "Oh, abak danga dek abak, iko ko cowok Erna babak, inyo urang Jawa, tatapi lah lamo nyo tingga di Padang. Mangaleh bakso nyo apak, limo garobak baksonyo, Bak." Eh, bakato paja laki-laki tu kabake ambo, "Iyo, Pak. Ambo namo ambo Baijo. Ambo makasuik ambo manamui abak ko, nio mintak restu, nio manikah jo anak apak si Erna. Itu katonyo si Paijo ko kabake ambo, ai. Marabo aden katiko tu. Ndak ado carito, aden ndak setuju jo waang doh. Pailah dari siko, pailah dari rumah den. Itu kato den katiko tu mausia iyo si Paijo paja Jawa tu. Tarimo sajo lah awak, Pak. Mambana awak, Pak. Awak kalau abak setuju, gratis apak makan bakso di tampek awak. Itu katonyo kabake ambo. Nak makan bakso dak anti di tampek waang. Sakali ndak suko den jo waang, tatap ndak suko. Pailah waang dari rumah ko, beko den dongkak tabang kalua ang baeko. Tolong mangarati waang saketek, oh kapindiang masiah. Oh, gasa apak yo. Bakato si Erna katiko tu, oh abak danga dek abak, jan Mas Paijo apak usia, Bak. Inyo calon laki Erna, Bak, ambo ka balaki jo inyo, ambo ndak ka kuliah doh lai. Lah nyo ambiak DP dek Mas Paijo dulu, Bak. Bakato ambo katiko tu, DP baa dek kau ko? Ado kau ambiak kredit? Bukan DP itu makasuiknyo, Bak. Atu baa dek kau? Aden hamil dek Mas Paijo, Bak. Mandanga kato si Erna tadi, rasonyo patuih di tangah ari. Nanyek utak den ka ubun-ubun, nabok den tagak katiko tu, raso den tagak di ateh awang-awang. Eh, alah, puluih den dek kau, Erna. Kau satu-satunyo anak nan den arokkan, akironyo kau lah nyo ampai dek Paijo. Sikolah kau den suruah, tapi kok baa laki nan tabaok dek kau pulang. Bakato Paijo katiko tu kabake ambo, "Pak, ndak baa, Pak, Bapak usir sajo ambo. Ndak baa, ambo setuju." "Eh, setuju-setuju baa kecek waang ko?" "Iyo, Pak, mambana ambo, Pak, usir sajo ambo, ndak baa." "Eh, nan ka lamak dek waang sajo. Anak den hamil, waang mintak diusia. Pokoknyo waang ndak jadi diusia." "Deh, mambana ambo, Pak, usir sajo ambo." "Indak jadi waang den usia. Kini kiko sajo, Pak, ambo pulangkan DP-nyo anak Bapak." "Kecek anak den onda, pulang-pulang DP. Pokoknyo ndak ado carito, pokoknyo waang batanggung jawab." "Kan kecek apak sudah ambo jawab, tatapi ambo indak namo manangguang." "Eh, nan ka lamak dek waang ko, Paijo. Mambana den, Paijo. Bersatulah waang jo anak den, Paijo." "Oh, tidak bisa, Pak. Kalau sekali tidak bisa, tetap tidak bisa. Aden ko terlanjur tersinggung sama Bapak. Oke, Pak, saya berangkat dulu ya. Bye." Deh, hancur harapan den gara-gara kau, Erna. Tanang, Pono, adoh den. Eh, waang pulo baliak, samo sajo batuka baruak jo cigak. Ah, kan basamo lo den jo baruak. Eh, ka bunuah sajo den, Erna. Lah abih ado, Erna, lah abih. Ndak ado lai, gagal, harapan den gagal. Pono, Pono, Pono. Dek a, Pono ko, ha? Eh, Pono. Eh, alah, pingsan lo Pono ko. Den tinggaan sajo lai.